Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Chashaquilat Cosquitzin, Niquela Culbas a Junchi Creble Cacangel, Solok Salisantilhu, Les Holomili Catsolba Chiruli Gutana Inasche, Ah Chanel Pre, Li Yechi. Chiruli Gutana in Jokochi Atinak Chirish Holy Patsom. Kaut Naklegua Dios Nashere, La Josue, Naktish Elich Och Chokre Chaniome. Abanan, Nashtiach qui, Nak Aksh Hek Chicanan Reheb, Lich Ochaan. Karuna Rach Nashtihain. Nakanaw Lichushat Och, Reli Gagua Dios. Abanan Arina Katau Hunli Atin Linarach Chebal, Guip Chinale. Holish tiklahik manakli sheil jakli atina in chirish rirrechaningil lichoch. Elakli las cheque lihu Josué capítulo 1 versículo 2 ut versículo 3. Kamenak chiklach Moisés sak ángel chiku. Ayu ut numen humpak alinima Jordan a kuchben chish huni lep litenamita in. Arina katau lihual ángel ru reli katsol balain. Nashche. Te shik salinajek litin ashtesiere la eshach Israel. Tink rechish huni lichoch litoshe shakliq qui ho kinkire lach Moisés. Arin yochi yehek renak tak ehek lichoch reheb. Shbanak kaheb qui lichoch likwankeb. Hunre linima Jordan. Ak recha niumeb eb lach Israel. Lishkial lishnabali chik lichoch litochtentote rechani. Toch machine ke rechani sarihona lain. Abanan lisheile adinain oksimbil hotaguinak akitsaklok chikru lichechi omliqaqwa choqreheb. Utarina qataw hunchik linaleb. Naqliqaqwa Dios haan linachechi in katkwasquitzin. Naruh kwichi yehek naq ashtesik chikanan linajejain. Kaut shbanak haliqaqwa lichochi yechi ingre. Karuna rajnashchein. Naqliqaqwa Dios nashchechi ihunak likaru. Mahunkwata palto chis aqobrisingilru linashchechi. Hokanak kwiha nashchechi. Maka hunak likaush chirish renakta halak lishkaushu tingata tishbanu li barkwan akshchechak. Hunchik liatin lishkatawah kwi saibli versículo in. Haanak terechanichan. Liqaqwa Dios. Mokoyota chi atinak chirish hunak kwi. Mokokakta kwi rela Josué yo chishchechingil chishchechi chishhuni linajej re chishhuni leb litenamit. Ut kahona kulak chikuli karuna shtiakwi li versículo 3 tink re chishhuni lichoch litoshe shakliq kwi ho kinki re lach Moisés. Yoko chishkebal retal chanru nakliqaqwa yo chishkebal naqtsaqloqru ut tishbanu likishchechi re chaqlach Moisés. Ut hunak kwi linaleb linaraxkut alchiqu likishtikib chaqshbanun kiliqaqwa Dios tuj retal naqtatsaqloqru. Abanan lishkwan hikliqaqwa Dios rikin la Josué ut rikineb li junjun reb li ralash kaholach Israel hana kwi li tabanun re naqtatsaqloqru chishjunil li barkwan kikanabak sa shben la Josué shbanun kil. Shbanak kwingate paban utingate abing mahungwah kwiraj keruan rechaninkil linajejaan likichechi ikchaqreheb. Salihu Josué 1:4-6 naqataw lishnubaj lileb linajej likichechi ikreheb shban liqaqwa Dios. Abanan jun li versículo linakulak tsaqalchiku haan li nashchechi kamain liqaqwa Dios re la Josué. Ma ani truq tanum taqsa ben chiru chishjuni la yuam. Honak kinkwan krikin lach Moisés. Hokanak winak kwangkina kwikin. Ingata tingana ba junes. Uta inat kwaskwitsin mokokakta kwikyo chishkebal re la Josué. Reheb anak kwi chishjunileb eb lach Israel. Uta kwe ut kweach kwi anak kwan. Ut li versículo 6 nashche. Kau shakshokat salak angel ut mat shikwak. Shbanach laat tatjek okre lichoch. Chokre li tenamitain. Halichoch kinkichi isa jurament reheb li shetonil chukaeb. Sa chaklihona laan at koskwitsin. Yal hunchak shchechi om liqaqwa Dios. Chok reheb lach Israel. Qaqiqreta li nashchek kwiqe li hu Hebreos 6:17 ut 18. Li Dios chan. Kirach shkutubal chitsaqal yal chiruheb li teechanin qre li shchechi om. Naqinka taach inang shchol chirish li karu kishkub chak. Hokanak ki atinak rikin jurament. Renak sashkaba li ratin hokwi lish jurament linka narush halbal chumukonaru natiktiik kwi li Dios.
chikwan xnimal xkakupqach'ol chirechaninkil liqamatan naqoyb'eni la'o ha liqatyo'on rik'in li Dios joxqache choqrejeb chaqeb laj Israel yalkaj kuy jun chaq xkechi'om liqakwa abanan liqakwa Dios naxche re chanihom utk'arun naraj naxche aj chanileb re likyechi'om jun sut kuchiktinye kuy kwan liqakwa Dios qik'in ha'an li ta'banun re naqta tz'aqloq ru chixjunil ink'ata xaq taqisi chirix liqak'a'ux chirix liqach'ol li ratin liqakwa Dios naqnaxche kwan qin akuyk'in abanan jarub qela'o naqak'ex na'aj liqakwa Dios saliqam saliqachu'am mayoko chixkanawankil naqa'an ta'beresinqe uttoxk'am toj sali'ak' ruchich'och' hanaj kuy li na'leb'a'in likib'anunk naq'eb laj Israel ke'ruan re chaninkil lich'och' ut lixkwanjik liqakwa Dios rik'in laj Josué ha'an chaq li ajel ru choqre re xb'anunkil chixjunil ixtaqlankil jo' kich'olob'ak chiru xb'an liqakwa Dios roksinkileb' eb laj Israel sali Canaán xjek'inkil lich'och' choqrejeb ut k'anjelak chiru liqakwa Dios ut toja'an ajwi' li naroksin liqakwa Dios qik'in anaqkwan ha'naraj naqkwanq liqapajb'al naqto'ab'inq naqto'k'anjelaq naq liqakwa Dios taxaq taqak'utb'esij junilik saliqachu'am utchoqela'o anaqkwan mak'a najalakru jo'kanaq kwan qik'in ajwi' lixkyechi'om liqakwa Dios a'in ut nakwaj xkotz'b'al akwi'k'in Mateo 28:20 naxchechikama'in ut k'utumaq chirueb' xpa'b'ankil chixjunil li xexintaqlakwi' chenawaq naqla'in kwan qin erik'in chixjunil likutan toj sa'roso'jik li ruchich'och' qik'aq retal liqakwa naxchechi'i kwan qik'in ut majunkwa toj xkanab'qajones ku'ila'o naqak'el ixna'aj saliqachu'am B'antiu xakwenaq xinaguchb'ini chiru li jun k'amo kayn saliqak'ajel tzolok salisantilhu nagatinb'oqaj kuy re xkotzb'al ik'ajel a'in rik'in junaq chik la'akwa amigo junaq chik li komon re naqtixtawaj kuy li ratin liqakwa Dios b'oqb'ilat re naqtawakuchb'ini sa jun chik liqak'ajel